Farshalo Rupaishori blog by Khobjak Bakmara Kamio Kathar Jishu Christoni Mungno Lobui Christian Rockni Tongthoto Kaisha Panda Klaijaka O Panda Salthamni Bagai Shongsa Jaka O Panda o Reverend Porimol Kaipeng Reverend Jornadha Tripura Reverend Dononjoy Chaudhary Akosang Phai Manjak Phaka Video report Chomoi TV Tini tuidunai bodorongna tini bosono omahai khaijara naithok matang khai tini saimani bagai te bisesna hambai maro ani torante anugo bok I jaga ang sukya khana tini kopimo mutan phai manjak jak tini takwe sikla tini takhum bukurongna ani byaktigoto ani family naboi tai association naboi ang jotono ani khabone hamjak ma tai sibai aparo te hambai maro chini saye kanani association ne chini ya association ne chini khotam khaija no kehala age basmi na bo sumai baha toin thaja bo akai khaiman bai mela ani hambai maro chini SB ne hoibo ani poribar ne hoibo te hambai maro chini bilumia helosili chini student rongna bo isor kasangma khana kasangma khana tini kaitula hamjak mani bai tini bo tini I pandana khai naithak mani bai si jaga dro khaijak sung nukja tini professor nani khagang lai nurubi ara praksekla pa khayo ka khaijak na ayang ter ke abar khayo kitu abongna nai sang amko jaha bo bene jini location na set dia jejawa ga bo khapni na iti dia obuni baga yang bongno sa koinai khana bo basagai bo punishment runai bon khana marasan nai kuni baha basagai jero rasak tani halai bo chele jawa ga bo khana yang te ke anglai bo khane burai bo bo khanai nai sini bukuklai sai kha kintu sini sa selagya jai bo khana bo jora rai rasak rasa mundai waktu nak tunai. Bila ke khatam to te jora kre khana tini kosa nono hus tai runai khanam ni sini jara ira khaja sini delicate ro ঠিক jora mabe phaidi yang ta legrodi legro ngai সময় tongo jotoni bo jora tongo legro khai jora bo tongo ira phaitai jora tongo chini mone chini bible